Moi sny zibidni ceckłe. Jewim co? Jem to płeprawdze płeto, żeby płemegać, sacim nieścieslewim młercim stłyżeniu, jak no dech te. Biedni ceckłe, chtyrny nima sadokłegłe, zwrócę cłe płemłec. Jojem ciede zdoch paskudny tak była, nazywany często czarownicą tiś. Lełedzy twierdza, że najlepsi zmienią sa, jem nalazła parmin cepła tu na dnie. Tu jo! Były na ścieżci pyszna magii wnet jem znała. Talent mum jeźlełe topity żwiś i przedywy sa ten dyr. Błe razno rzucem cier, ciede nieścieslewim płemłec pragna jest. I żałosny. Błe problemy doch to i ból, i strach. Ta chce znów becny chód się ten tudzywka pragnie mieć cię im płemygą? W jednowcy, łech jak płechłeniu mnie to, błaży mi deś. Chterne stojąc przemim kłedlełe uroci proszą mnie tej płemygą? Im i ju. Cieda cias płacenku był, deszanic, kto nie miał wnet, gwesnozie na kyrasa skazało ja. Chłec tych skargów było pyra, jem święty to nie muera, kto nimy wiarę rozezny sam. Belno, tej robimy tak. I zrobia czarowny napitk, który zmieni w białka na 3 dnie. Słychysz? 3 dnie. A terłu wyżej, bo to baro wyżni. Nigle 3 dnia zańce słońce, te musisz sprawić, żeby książa w tobie zakłechył. Co więcej, płecałowyłca. Le nie kuśnął w ciułkłe, to musi być płecałowani prywdzewi miłote. Jeźle zrobi, to nigle 3 dnia zańce słońce, łystaniesz białką ju na wiedno. Le jeźle cań nie płecałuje, łystaniesz znywu syriną i bandześ, nyleżec domie. Nie! No to wejdź, zgłeda. Ciede łestuna białką. Nie łebyczaju swoich sostrów i tatka. No jo! Le bandześ mieć swojego chłopa. Rzec je pełni dransich webłerów, wszyscy to wiedzą. Łe, i jest jedna rzecz apartno ważna. Doch mnie łebgdałe sprawy zapłatę, nie możesz dostać ciegłe za nic. Doch nie mu nic. Doch ja nie chcę za wiele, to zapłata symboliczny drobiazg, nawet ka nie płaczujesz. To ciegłe łed sobie chce, to twój głos. Mój głos? Twój złotkłe. Kuń zgydanie, śpiewanie, cesie. Le, jak to bez głosu? Przekłenu... Myślisz uroda, snyżą twyż. No i doceń to, co jedne wyżniejsze dla białci. Język cała, ha! Błędy chłopi nie ledają trajkłe tanie. Klapani im sachódkłe przykrzywnet. Łeczeki wesołe pań, małe pszczance, małe krtań. Lepiej milczeć niż bez sensu palnąc sos, ty do płeku. Te nie rechuj na wrażenie gytci. Zamknięty przy tym chłopie trzymaj twarz. Ciedemy ucisz te łen, są uderzy w czuj ton. I widzę, że głę w górce wnet ju mysz. No płej tu, deszem jedno ju płuj. Nie bój sa, zrób wnet to. Łe malinkłe mumiu ciasu, a łeze na nie issa, je myły. Leno głos. Zrób deszeczkła ten krok, błęwic, że to. Ciej przez młodca pragniesz dostać na łed bóle dredzi brzik, musisz wiedno płacać co z tej muś rograf płytwiś sa, terkny piwesta, jak się ścięsci to był